Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer lafkhoer Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nargawr maqaer, iqbax nargawr maqaer, saflar nargawr maqaer, Miqyaer lavtaq naeqlaf-euq garkawv mae. Ardanq bae-eu dawq, Jarlif yawshuif-eu lafkhoer khawf ngae, Sanqpaq Yeqsur khar ir kharlar gar ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ghawqmya jeq mr-euq gar yamawr-eu mae. Nargawr bi taqler-euq khawf, aqyawf ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu nargawr bi taqler-euq jeq mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer garkawv ngaq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ya khageuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer-anr mawrlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq nuima ur-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq gharduq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu nargawr bi taqler-eu jeq lafkhoer garkawv ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, Yawrbav-euq garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, myavbaef baef-eu Baqtirmaer-euq garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghoernya gaqnya-eu Miqyaer mae laer yajan mae. Oeq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaqnya duidui-eu pirma pyeuf-eu Yeqsur mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima khaqduq ni ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi urler-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Jaceuq-eu sanqbof 145 yawnyir 8 khawr 9, 145 yawnyir 8 khawr 9 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, ghawqshaq gaqnya duidui-eu uqtaf, yawawr laf-aer nuima maqpaer-aer, ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler-a. Aqyawf-aq, yawqghaq navluf khoertav muiq-awr, aqyawf nae khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf khoertav ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu, aqyawf nae khar baetaq-eu jeq-anr hawngae mawrlar siqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr siqnya nar, Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler mawf mae laer siqnya lar-eu mae. Teumirnae Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 1 hawr 4, 103 yawnyir 1 hawr 4 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-anr muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghawqshaq gaqnya duidui gar taqngaer. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf, aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-euq nargawr dawqtawvluf, aqyawf pyaeqnaeq laf mae. Shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni, aqyawf ngaq-anr hawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, iqbax pyaeq-awr nargawr bi taqler naeqlaf-eu mae. Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-euq lof-aer, nargawr bi taqler-eu mae. Miqyaer aqdui-euq nargawr-anr lavtaq mawf duidui-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ya hageuf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ya hageuf mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Heugar Miqyaer gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui nargawr taqlerni Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq-anr ya hageuf-eu mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Pirlirpuv aer-eu, Sanqpaq-or, ngamaf-anr Aqda bimawr laf-awq. Ngamaf aqyawf-anr yamawr nar, nuikhanr shir ma laer aer gar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Pirlirpuv-or, ngar nawmaf naeq-aer heumyan ni jawrkeuv laf-eu khawf, nawr ngaq-anr maqsiq nya te siq lor. Ngaq-anr kharya mawr-euq tsawrhaq, Aqda-anr yamawr-euq gar dur mae. Aqjeq mirnae ngamaf-anr Aqda Miqyaer bimawr laf laer paraer te. Yawqnan navluf ngaq-anr mawrmawr-aer jawr-eu maqngeur te siq lor. Ngar hawr-eu Aqda tiqkawv ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq-aq, Miqyaer-anr mawr-eu lof-aer dur mae. Miqyaer maqpov maqpar lar-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur khawf maqpov maqpar lar-a. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq gar hawngae, Miqyaer nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq nga laer siqlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq nuima ur-eu mae. Heu-euq lafkhoer garkawv ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, tsawrhaq armaf mafma-anr lavtaq-euq mae. Yeqsur lawq lafkhoer nae dovlar ngae, tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq hawgaq-awr, nar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtaq naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, myavbaef nyiq ghaq-anr myavnuiv bimawr lar-eu mae. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Yeqliqkor meuq-anr nae dov-ir ngae, aqyawfmaf-euq maeqnan tsawrhaq armaf mafma caw tae luf-eu mae. Garma gardzer nuirluf-eu myavbaef nyiq ghaq, Yeqsur irluf-eu tersar gaq-awr, Daqbir-euq zaqyo-or, nganyaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer gur-eu mae. Tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq aqyawfnyaf gurgar yagaq ngae, ciqcurni jawr-awq laer daeq-awr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf maqnarhaq-aer, Daqbir-euq zaqyo-or, nganyaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer yawbae pov navmaqtser par gur khavlef-euq mae. Yeqsur naqler-awr, aqyawfnyaf-anr kur-awr aernaeq-eu, Ngar nawnyaf-euq gharduq aqjeq bi janrnaeq mawf nya laer narhaq ngae, Sanqpaq-or, nganyaf-euq myavnuiv mawrlarni bi janrnaeq laf mawf mir-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawfnyaf-anr ghawqshaq hawgaq-awr, myavnuiv-anr toeqciv naeq ngae, aqyawfnyaf-euq myavnuiv tiqpov taef-aer mawrlar-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Smr jeq tiqjeq, ciqdui nar-eu tiq ghaq-anr ghawqshaq hawgaq-awr, ciqdui nargawr bi taqler-euq mae. Aqyawf Yeqsur jawrgar oe-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Nawr janrnaeq laf mawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aer-eu gar, Yeqsur aernaeq-eu, Ngar janrmawf ma. Muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq-eu mae. Ciqdui nargawr khoer japyuq ni byov-ir jir-awr, tsawrhaq khoerghaq muiqlar shawrlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, naef ur-eu tiq ghaq-anr Yeqsur ghawqshaq hawgaq-awr, naef taedov naeq-awr bimuiq khof lar-euq mae. Yeqsur lanq-anr nae caevdov ler-eu naeq-aer, naef ur-eu lmqbymr-euq lokhanq-anr taef-aer jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr tanqpuq-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq teughaq uqcif nanghanr maqaer, lmqbymr khawr-eu gawqjawq doeni gurgur-aer can-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr tanqpuq ngae, Yeqsur nae naef taedov jir naeq-eu mae. Garkawv khoer meuq-anr jawr-eu deuq yagaq-awr hawlar ngae, tsawrhaq khoerghaq parmuiq khoflar-awr, maeqtsoeq yawmuiq-aer dm-awr, nuirluf gar yamawr-awr guv duidui ir-euq mae. Hawlar-eu tsawrhaq deuq aq jov-aer guv ir-euq nga laer aernar, aqcawq aqyawf-anr nyaef-awr, smrcav nae paftawf-eu khawf, gheu caev gheu laev jir-eu mae. Tsawrhaqzaq nae tiqjeq ghae-awr nae-iq maqnyaef dmq nya-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf hawlar ngae, teulof-aer nuima juvlar-awr, sharsuq ni maeqtsoeq dm-awr jawrluf gar yamawr-euq mirnae, garkawv teu pyeuflar-euq gar yamawr-eu deuq-anr yawmuiq-aer narhaq duq-eu mae. Yeqsur naef taedov-awr, naef khoerdeuq aqyaf 2000 manr-anr urler-awr, uq-ir jir-awr, lan-anr gapuf saef jir-euq garkawv khoer khawf, jamaeq naeq ngae, Yeqsur-anr guvlar-awr, ngamaf jawr-eu, ngamaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir laf laer tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur khoergar nae dov-ir-eu laer lanq-anr uv-ir luf ngae, naef yawjawf taedov naeq-awr, muiqlar-euq khoerghaq ngaq-anr nawq naeq-aer bijawr laf laer shar-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Irkanr ghof-ir-awq. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar ghof-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-euq gharduq arnavni mrnaeq laf-euq garkawv hawr-eu, nawq-anr arnavni ghawqshaq gaq-eu garkawv jawrnaeq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, naef yawjawf ur-eu taedov naeq-awr muiqkhof lar-euq tsawrhaq khoerghaq, yawqha-euq meuq, yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-awr, mirkhanq doeni-anr ir-awr, Yeqsur nae aqyawf-anr ghawqshaq arnavni gaq-awr naef taedov naeqlaf-awr, aqyawf muiqlar jaqlar-euq garkawv jamaeq-ir ngae, kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf yanqdui dui ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur shir-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr bi ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur Naqirnav meuq laer kur-eu meuq-anr le ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq hawr-eu tsawrhaq armaf mafma tiq maf aqyawf naeq-aer le-euq mae. Aqyawfmaf meuq-eu lanrkhaeq dawqpae lekeuv ngae, cawshir bafpanq ir-eu laer dovle luf gar yamawr-euq mae. Miqcoeq miqma tiq ghaq aqli tiq li taef-aer jawr-eu bishir-euq mae. Meuq-anr jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani miqcoeq miqma khoerghaq naeq-aer dovle luf-eu mae. Miqcoeq miqma khoerghaq ngoerngoer-aer dovle luf gar, Sanqpaq Yeqsur yamawr ngae, ghawqshaq haw gaq-awr taqngoer laer aernaeq-eu mae. Aqyawf le-awr, sheuyof-anr toeqciv ngae, sheuyof bafluf-eu tsawrhaq deuq naqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqnyir-or, turlar-awq laer ngar nawq-anr aer-eu ma laer, shir-euq khoerghaq-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, shir-euq khoerghaq tunuir lar-awr nae dawq ngaeqlar-euq mae. Khoernar, Yeqsur aqma ghaq-anr nawqli sheuqkhof-awq laer aernaeq-awr arkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr arnavni ghawqshaq gaq-eu nga laer mawrlar-euq mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqyawf maqmr maqjanr nya-eu aqyawf-euq maeqshi yawshaq tiqjeq-iq maqjav. Khoerngae taef-aer maqngeur. Nymq-mr khawf maqpov maqpar larni, zifdan ni jan if-awr tanqshar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer maqjanr naeq nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aqdui shar khawf, shar-eu lof-aer maqpyeuf lar. Shar-eu lof-aer maqya-eu-aq, nuijan maqif, nuijan maqlof-eu uqtaf, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, nargawr lavtaq-euq nuima ur-eu mae. Arhu taef-aer maqngeur-a. Nymq-mr khawf, nawq-euq nargawr lavtaq mawf mae. Nargawr laer aer ngae tiqjawr-aq, shiqshaq jir paw narluf-eu nargawr tiqjeq, saflar paw iqbax nargawr narluf-eu tiqjeq mae. Shiqshaq jir paw narluf-eu nargawr hawr-eu, saflar paw narluf-eu iqbax-euq nargawr lavtaq naeq-eu nuima ur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, saflar paw iqbax baqdanae iqbax nargawr narluf mae. Iqbax nargawr heu lavsav nyani Yeqsur nawq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, nawr nar-eu iqbax nargawr aqyawf lavtaq naeqlaf-eu mirnae, saflar yadaef-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yarzir mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq-euq nuima ur-eu lof-aer pyeuflar-awr lavtaq-euq garkawv ngaq jeq aqdui yasiq duq yamawr duq ghaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu hawr-eu nargawr bi taqler-eu heu-euq lafkhoer garkawv ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, Yawrbav-euq garkawv mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 11, yawhuiq 5 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf daq dzeur or dzeur nya-eu mirnae, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer aqdui kur-eu ma. Yawrbav aq jov-aer or-euq nga. Bala ghoeq siq byanni, uqdzanr lanrghanr nae aqkuir paeqyaq-anr keuvni, shaqciq biciq byanghae-awr, yawkhav-aer navnav-aer shaq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq nargawr bi taqler-awr, guiqlanq yawbae myav maqtser nyiq myav bi keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq tiqbyan ni anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yawrbav-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqyawf-anr jan-eu Kalizaq-anr ghawqshaq gaq duidui-eu mae. Kalizaq deuq lafkhoer tiq ghaq narluf gawrluf nar, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq-anr kurgaq-awr, aqyawfmaf Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae Yeqsur-anr ghoeghoe-aer saqloq cir laefnaeq-awr guiqlanq sharnaeq taef-a. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq-aq, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr bi taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrsar bidov lar-awr, iqbax mrtaq-euq jav nar khawf, iqbax aerdov nar, iqbax pyaeqnaeq taef-a. Yeqsur ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae nargawr lavtaq-euq mae. Baqtirmaer laer kur-eu myavbaef tiq ghaq-anr myavnuiv bimawr lar-euq mae. Baqtirmaer Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq jan-eu lafkhoer nae hageuf nya mae. Miqyaer-aq, ghoernya gaqnya-eu Miqyaer mae laer yajan mae. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yarkhaq dar-eu arnan-anr aqdui nuima zifdan ni javnya ni, aqdui lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar-euq mae. Ghawqshaq gaqnya duidui-eu pirma-aq, Yeqsur mae. Teumirnae, aqdui nuima khaqduq ni ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi urler-awq. tser yawq, Miqyaer lafkhoer ghaq yur yawq, aryaq tiqkhaer taef mae. Aqmyan zir jir-eu maqsiq. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawq, Miqyaer lafkhoer ghaq yur yawq, aryaq tiqkhaer taef mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.